It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Pha salo rod ni bokhorok bai kwlaimani bai sago dukhu mankha khoroktham lukurok. Patimungni yagulo khorokthamno rohorjakha Udaipur Hangkor Sakhamnogo. Patimung pha sal sarigo Udaipurni Radhakishorpur thana bwskango. Pha salo hasteni dalbidal amchaini logi logi Gumoti Hangkorni Udaipur hatio bo luajijakmani rod somung. Phiyaba rod somani srapsani yagulo Udaipurni Radhakishorpur thana bwskango lukurokni sakao achomsa bai kwlaikha rodni bokhorok. Abo bai sago dukhu mankha rod nainani phainai khorokba khorokdok lukurok. Patimungno twiwi rod nainani phainai lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Logi logino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Abo hai kheno Indian Red Cross Society ni volunteers rokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha fire service tei Indian Red Cross Society ni volunteers rok. Paithago ambulance bai khe sago dukhu mannairokno rohorjakha Udaipurni Hangkor Sakhamnogo. আমার এর সাথে একটা আছে না? পড়ে আছে। ও, রথের? ও, হ্যাঁ, রথের। আর এখান দিয়ে ব্যথা লাগে। কোন জায়গাতে? এই থানাটা আছে না? উদয়পুর? থানাটার সামনে। উদয়পুর রথের? মানে রথের চূড়া পড়ে গেছে ভাইয়া? হ্যাঁ, চূড়া পড়ে গেছে। কয়জন আহত হয়েছেন আপনারা? হ্যাঁ? কয়জন? আপাতত তখন কোন যেতে পারতেছে না। মানে তবে আমরা তিন চারজন নিয়ে আইছি। তিন চারজন নিয়ে আইছি। কই জানি না, আমরা তো নিয়ে আইছি। এর কি রথের চূড়াটা ভেঙে গেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, রথের চূড়াটা তারের মধ্যে লাগিয়ে টান দিছে তো, এরপরে গেছে। এ কোন জায়গায় দিছে ঘটনাটা? এটা থানা, টাউন, সেন্ট্রাল রোডে ঢুকার মানে টার্নিং এ, উদু থানার সামনে? Sago dukhu mannairokni bisingo khoroknwini sak belai hamya. Borokni mung wngkha Raju Saha, tongthai Bilonia, tei Minu Rani Das, bini tongthai Udaipur. Rod somani jorao achomsa rodni bokhorok kwlai phaimani bai rod nainani phainai lukurok phobjagwi sago dukhu manmani bagwi kwmawi thangkha Udaipur hatini rod somani nainani phainai lukurokni rod jatrani tongthokma. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.